Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ipakorini, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu sehat? Alhamdulillah. Namo de gaga di ibu kota sehat di? Cocok ni, Pak. Namo de gaga di kota sehat. Daripada mega di na to malasa, de? Kira-kira kega tapilih? De gaga di tapi to sehat daripada mega di na to malasa. Ya, tu makan ja, Ustaz. Mega tu doi na to sehat. Alhamdulillah. Oh, Pak. Enggak ada apa-apa. Sehat-sehat mopi, Pak. Alhamdulillah. Sila-sila mari kita nanya tomatoa mari kita hadir. Yang pertama, narampe Puang Allah Ta'ala ilalang Al-Quran Nabi mapadu, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Malewani tangkalinga iyai. Bahkan setiap iya ko engka to mate, tuli rukun inna lillahi wa inna ilaihi. Artinya apa? Sesungguhnya kita ini datanglah dari Allah dan insya Allah ini mana yang hadir Pak Ibu akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya naolai alena tomatoatta almarhumah Hajjah Masyitah, tapi anu melo maneng moi. Cuma alena tomatoatta loloro mi Pak Ibu, di? Iya. Kita semua yang hadir ini Pak Ibu akan merasakan apa yang dirasakan oleh ibunda almarhumah Hajjah Masyitah. Cuma de melurus maka apa? Iya, de melurus maka niga yolo. Idi ga yolo atau iya ga monri? Iya, de melurus Pak Ibu. Iya. Persoalan di mana, kapan, apa penyebabnya itu menjadi rahasianya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Alena almarhumah Hajjah Masyitah, wangkalinga karena Pak Ibu, tadi, de na malasa. Jadi, melomi kasi manre sanggara, lalu kemudian engka melo nala saji ga. Iya, melo manre sanggara, kebetulan engka melo nala, okko toi remaja maseddi, meninggal dunia. Jadi tahu Pak Ibu, iya tu yasengnge amateang, tania tu to malasai mate, tania. Ini buktinya. Tomatoatta almarhumah Hajjah Masyitah buktinya bahwa, wah, de jipa, tania jipa, de to malasai mate. Nasaba de nai to malasai mate, Pak Ibu. De na gaga to malasa okko rumah sakit. Mate maneng itu okko rumah sakit. Iya. Tania to tomatoa mate. Iya, de nai tomatoa mate, na metta mate na. Tomatoa. Pada itu kalau nak kena nama cokot. Boleh, boleh. Ya, Bapak Imam. Olo-olo, bulu anak putih. Jadi tania to malasai mate, tania to tomatoa mate, Pak Ibu, sudah dengan dimuliakan Allah. Iya mate, maka Allah Ta'ala. Walikulli ummatin ajal. Akkeda Puang Allah Ta'ala, semua manusia ada ajalnya. Iya, itu di sana ajal, batas, Pak Ibu. Iya. Tapaham bahasa Patinjo? Oh, iya. Jadi, bahasa Patinjo, nak? Oh, iya. Oh, ada, nah? Oh, iya. Jadi, iya tu di sana ajal, batas. Iya. Iya tu saya ajal, batas, Pak Ibu. Jadi, ibu bahasa ini. Kau udah ini matunya jalan, nah. Mana mari masa detail maksudnya? Oh iya, tama kita, tama kita. Aja kita tettong apa, mungkin kita ke mata siapa ya. Dinang karena sijang ya, ke mata siapa, Pak? Selamanya tak 2 jam, 2 jam setengah, 1 jam. Ya, makan. Tapi di moga. Iya, Pak. Tolong ya, keluar. Jadi, makkedai Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu, "Wa likulli ummatin ajal." Setiap manusia, kata Allah, ada batasnya. Fa iza jaa ajaluhum, iya ko nadapi na jolo purana pattentuang Puang Allah Ta'ala, la yastakhiruna sa'a wa la yastaqdimun. De nawedding pamaju, Pak Ibu, makkotoparo de nawedding pamundur. Iyana alena tomatoatta almarhumah Ibunda Hajjah Masyita. Namu pekkogi batena mapuji lakkainna lokko ri almarhumah. De to naulle makkeda, "Eh, aja jolo ji malakal maut." Ipoji mopi ji kasi he malakal maut. Melo mopi ji kasi sibawa manre, melo mopi ji kasi sibawa matinro malakal maut. Tapi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fa iza jaa ajaluhum," iya ko nadapi na jolo purana pattentu Puang Allah Ta'ala, namu kenroki melo lao, Pak Ibu. Sementara ki makkelong, ada yang viral di media sosial, Bu. Boleh kata kita? Lagunna Johnny Iskandar nabawa apa putus cinta. Aku bukan pengemis cinta, kok si seru aji. Pasti batena joget-joget. Pas turun cinampa Pak Mele malagaya turun ke komuninna. Panggilnya. Mati pun, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi, hati-hati ki, Pak. Okko mututu jokkata, jokkata, Ibu, Ibu. Oh, Besti. Okko mututu jokkata, jokkata, Bunda. Ih, naumungka seki pupulima. Innalillahi wa inna ilaihi. Dia sikirim hati. Karena kematian paling sedang jamaah yang dimuliakan Allah. Pada menjadi korona, mana makhluk. Nasa ini, tapi matoa maccuri-curita ko sedikit boleh nasa. Iya, riolo na, to mati, to malesai. Nah, iya, makkokko ya, nah. Baru-baru mau dia lah, mati sih. Pada dia nasa korona, mana makhluk itu mati. Canggih to nasa, mati aku makkokko. Masya Allah. Iya. Pengalamanna naseng alena riolo, malasa-lasa anu kasiro, dene mati. Iya, tapi naseng makkokkoe. Iya, napi apa yang kau kesumpah apa itu, natelepon ka. Halo, assalamualaikum, Ustaz. Waalaikumsalam. Ustaz, yang kagak tuh tangan nyaraba, nyaraba irot, bro. Akara-kara, agro kerema. Iya, ko weddingngi puminasa ki membawakan takziah, Ustaz. Akara-kara, insyaallah. Ustaz, herang aja naseng mita kasiro bali bola, Ustaz. Akara-kara, anu, apa aja tu herang, iya, ko mate apa naseng ai herang, Ustaz. Pejoki carana, de ku herang, Ustaz. Baru-baru moja kasi lalo, ko kilo bola. Lo ni kasi masessa na tappa solla na mate. Apa? Karo-karo aja to herang ko iya ko mate masalai. Herang ko iya, Ustaz. Nah, de pada sa ko salai ya deng, Ustaz. Baru-baru moja kasi lalo ko kilo bola. Lo ni kasi masessa, Ustaz, na tappa solla, okko ri bujunna na mate. Iya ro, paherang. Agar kae pa aja lalo, Pak. Aja paherang ko mate naseng herang, Ustaz. Makaraka aja. Iya. Langsung agar pada mesti pigau sesa makaraka, halo, halo, halo. Iya ni naweddikki herang, iya ko mittani matena namoto massessa. Namu iya lari to. Ni, ini. Tapi iya ko tau sehat lalo ko tulu melatai. Namate. Itu yang ditentukan oleh Allah, itu yang ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk engka perasaanna tuan rumah. Iya. Oh iya. Pak Dosa to di engka tuan rumah mamminnya dikasih tappana Ustaz, jadi mau apa kasih napati kasih. Mamminnya tappana Ustaz. Alami kipas. Ya, aku lupa kuilai Pak masuknya keraka. Cedde-cedde mau piro. Ayo nala deceng masila. Ayo. Tasallu memang yang kanja-kanja. Iya. Iya, dengar gak? Iya, iya. Makanya cari, cak ini. Ya. Ya, makanya. Kayak nak kontak maki. Iya. Oh. Oke, juga apa? Pele majang? Oke, pele majang? Ya, makanya dia. Aduh, Pak. Ya, cella ya. Ya. Ya, panjang ya. Oke nih. Ya. Iya. Iya, dia bukan jadi. Iya, bukan jadi. Iya, iya. Kita mau cek ini satu aja dulu ya. Iya, bukan jadi aja. Kan jadi. Iya. Ya. Udah nih. Iya, bukan jadi aja. Jadi, bukan jadi. Iya. Ya. Ya. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Pertanyaanna, kita bukan acara mai. Wallupai. Ya? Oh, iya, iya. Wah, saya dia tak perhatikan, Pak. Jadi, ya, setiap mati, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, maka Rabbuna Allah Ta'ala, "Fa iza jaa ajaluhum, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Ya, ko nadapi najjalo pura napattentu Puang Allah Ta'ala, de nawedding ipamaju, makkotopa de nawedding ipamaju. Ekon, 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 tapi enggak. Iya. Pada itu kena pasur mani tuan rumah ini. Iya, iya, kan, kan. Iya. Iya, ko iya melok tabawang kon. Iya, ko penonton ya. Ini segera penonton. Aja, bukan ya, kurang nih. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, kita terus di iklan aku mata siap kok kami. Ya. Detto nakenangi ko de nacenga. Iya. Kalau mengandang lo malah gabus. Iya, terima kasih banyak, Haji. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah tafsir yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dari Allah Ta'ala, "Aina ma takunu yudrikkumul maut." Kenro ko naseng melo lao, he jamaah, mesti muruhudakanni naseng Allah Ta'ala. "Aina ma takunu yudrikkumul maut." Kenro ko melo lao. Kematian akan senantiasa mengikutimu, kata Allah. Jadi tahu, Pak? Allah. Oh, Oba. Oba. Kita sama-sama tu, Pak. Ayo, itu ko caranya. Kita di jam 9 tepatnya nampak balik ke serah, dek. Ya, insyaallah. Makasih. Jam 11? Kalau 15 stasi. Oba. Iya. Okko merusak di sini, Pak. Okko, Bapak, ayo tinro manu, Bapak, okko. Oh, Pak. Ya. Oh, tinro manu, Bapak. Jadi, baik, baik, baik. Ayatnya taulah yang mati yang sama kare Puang Allah Ta'ala, "Yudrikkumul maut." Kematianlah yang akan senantiasa mengikutimu, kata Allah. Aduh. Aja netella yang mati yang Bunda di. Biasa toji tu makkunrai ko masussa-sussa ni pappelirang, biasa ni masuk ada nama kalian lain. Ai, ya ko makkunrai susah idak bilang ni mati ni. Biasa ki, biasa ki. Itu jujur, jujur ni. Aisyah, Aisyah, kare dek, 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 dek. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, ternyata iya ada macam ada mata, Bunda. Iya. Tapi iya ko engka masussa-sussa pakalinangnge, angkat mohon tangan kita, berdoa kepada Allah. Apa doanya? Allahumma ahyini ma kanatil hayati khairan li, wa tawaffani iza kanatil wafati khairan li. Apa lagi? Jadi, iya, jangan ulangi, Bunda, di tarpai malam ini, insya Allah, taksiah almarhumah Bunda Hajjah Masita didokumentasikan oleh dua channel YouTube. Biasa mana mau kita nonton YouTube? Oh, tadi, tadi, tadi baca, insya Allah kita upload jam 6 pagi. Iya. Insya Allah, taksiah Taiwan ini 10 tahun yang akan datang, 20 tahun yang akan datang, wedding mau pilih tapota. Wah, wettunna mate Haji Masita iye. Nenekku iye. Tapi ai mate ni je iye, ma putih buluakna, wandinna ustaz sih. 40 tahun yang akan datang, Bang. Oh, iya, mate ni, ni. Iya. Tania Mekah baja, Dek. Masih lagi pui menekan ke sih. Itu ustaz. Iya. Jadi alena apa yang mulai pada ketemu aku baru. Dan biasa ka matah lele sibawa hal yang tidak lepin. Iya, jadi. Baik, Bapak Ibu, sudah main dimuliakan Allah. Jadi channel YouTube yang pertama tadi, benar ya? Ya, ko menonton YouTube, jangan lupa ketik Lukman Besti. Masya Allah, itu nama channel saya, Dek. Lukman Besti. Yang kedua, channel Nasihat Bugis. Insya Allah, dua-duanya kita akan upload. Jadi, pakanjaki memang ya, kota putar, pangerai, pakanjaki gayata, Bunda. Pakanjaki gayata, Pak. Jadi, ya, ko engka masussa-sussa pakkalimangnge, mohon angkat tangan kita, minta kepada Allah, Allahumma ahyini, eh Puang, ya, ko maega deceng napapole iya tuo-tuongengnge, tapatuoka, wa tawaffani, tapi nayakia ya, ko maega deceng napapole amateangnge, idi mani Puang. Inilah yang diajarkan oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi, aja natella amateangnge, Budi. Abesti. Aja natella amateangnge. Sebenarnya jadi itu cia mate, Pak, di? Apa? Sebenarnya pada itu cia mate, mitau ni. Dengan apa, Pak? Itu. Dengan apa? Dia itu cia mate, mitau ni. Mitau ni apa? Makanya kalau ada juga kan, Bu. Dia begitu mati ni. Mengerti anak merah, ada juga kan, Bu. Mitau ni kasih mati. Dia begitu mati. Dengan apa? Maka tu janda, iya, iya. Iya, to mega orang parang ada ini to mega saudara. Nallagaini matu. Iyaro galungnge nanae nallagaini, rotoe nallagaini. Nangkalinga anakna nasaba, "Pak, de' sana marigaga ko mate ki namaega mopi de' bagi ni." Wah, iya tu nana to de' tu ka bintu de'. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, makanya itu panritata, de' tu cia mate mitau ni, mitau ni sama aga. Persiapan kita menuju kematian itu belum seberapa menurut kita masing-masing, Bapak Ibu. Tapi yakinlah bahwa kehadiran kita pada malam ini, insya Allah, iya ne boko tamawari, Pak. Inilah bekal menuju kematian kehadiran kita pada malam ini. Maka angkasa, bertandai, pada tangkali Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Maka Nabi, "Man salaka tariqan," barang siapa yang melangkahkan kakinya di satu tempat, kata Allah, "yaltamisu fihi ilman," niatna melo ilo maringkalinga nasihat agama, niatna melo ilo mattuntu paddissengenna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah," maka dia sedang meringankan langkah kakinya masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Masya Allah. Jokka-jokkana ajeta lokko bolana Ibunda Hajjah Masyita, Pak Ibu. Tadi, iya ke bolana? Oh, bolana anak nih. Iya. Jokka-jokkata lo mai, Pak, di rumah keluarga almarhum Hajjah Masyita, inilah yang akan meringankan langkah kaki kita masuk ke dalam surganya Allah. Ini yang pertama. Yang kedua, apa tu nasana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Barang siapa di antara umatku, kata Rasulullah, nasalaiwi bolana, niatna melo ilo maringkalinga tasiah, niatna melo ilo maringkalinga nasihat agama, makkeda Nabitta, appalanna tudang-tudanna ummatku iyatu pada appalanna yakko massempajang sunna 1000 rakaanna. Alhamdulillah. Oh, Pak. Oh, Pak. Dua nabi massempajang sunna 1000 rakaanna, Pak. Arua lagi rakaat. Apalagi kurang malam, arua lagi rakaat, woi. Woi. Apa tu? Apalagi ko rimang de to nagaga isinna ni, oh, mari. Iya. Masya Allah. Alhamdulillah, tidak-tidak tahu ini, makanya Nabi tapada appalanna ko to massempajang sunna 1000 rakaanna. Alhamdulillah. Yang kedua, yang ketiga apa kata Rasulullah? Sininna iya engkae ko Kanni. Semua yang ada di sekeliling kita, yang ada di Kanni, mulai kita tinggalkan rumah, Bapak Ibu. malam ini, itu akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. De nasalaiki, Pak, Ibu, sebelum kita dimasukkan ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Intinya, apapun yang kita tempati berbuat baik di dunia, itu akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah yang akan membela kita. Yaitu kaderata tonre tudang, Pak, Ibu. Itulah yang akan menjadi pembela kita nanti di hadapan Allah. Makanya tabe yang pertama ki masigi, semua yang kita tempati bersujud, semua yang kita tempati berdiri, itu akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya biasa saya memperdengar apa yang masyarakat, "Tuh, semua tuh." Elo tu mangkali. Ya. Makanya biasa saya memperdengar apa yang masyarakat, pertama ki masigi, aja kita mangongkong roh. Deh, tadi. Pada satu jangka masigi, wah, itu gaga ko. Alhamdulillah. Ya, aja kita mangongkong roh, Pak. Mari. Karena setiap yang kita tempati berbuat baik, yang kita tempati bersujud, itu akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah. Iya. Ampai itu kata massempajang sunnah perlu tolette-lette. Artinya apa? Itu tonre sujud, itu tonre tottong itu akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah. Semakin banyak yang kita tempati berbuat baik di dunia, semakin banyak yang akan membela kita nanti di akhirat. Ya, kemenangan kita. Pura napasa sajarana koro. Namaka watang. Ya, ko engka pale sajarana micai na terlambat apa? Wah, iya nih. Itu kan ko rumah. Ini, engka. Oh iya, malah ini. Micai apa na terlambat? Masya Allah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ustaz, Pu Imang, nongkrong rana ini, no? Oh ya, apa ke Pu Imang? Dia nawat dilete-lete, dia mau rana. Itu tadi. Iya. Jadi, keistimewaan menghadiri nasihat agama, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, itu sangat luar biasa. Bahkan dia na tidak-tidak tak iwan nih, Pak, Ibu. Pak Gusti. Iyana tudang-tudatta iwanne, Bundae, iyana tudang-tudang kaminang napurio Puang Allah Ta'ala. Saking napuriona Puang Allah Ta'ala tudang-tudatta iwanne, Pak, nobbi malaika'na Puang Allah Ta'ala. Malaika! Engka tu atakku okko kannie, sipulung-pulung itu maringkalinga nasihat agama. Sami'na wa ata'na, ya Rabb, perintah. Makkeda Puang Allah Ta'ala, noko sabbi malaika. Masya Allah, tudang-tudatta iwanne, Pak, tudang-tudatta iwanne, Bunda Besti, disaksikan oleh malaikatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak hanya disaksikan oleh malaikatnya Allah, tapi malaikat berdoa. Kalau malaikat berdoa ditolak apa diterima? Ayo. Diterima lah. Diterima. Apa doa malaikat, ya Allah, ya Rabb? Sininna atatta ya engkai maringkalinga nasihat agama. Jangan Engkau biarkan dia tinggalkan tempat duduknya, ya Allah, sebelum Engkau ampunkan segala dosa-dosanya, ya Allah. Alhamdulillah. Masya Allah. Injo apa tasala itu kali rata, Ibu? Ibu. Injo apa? Iya, injo apa? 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 Injo apa tasala itu kali rata? Iya, injo apa nalattu tu tau? Injo apa tasalai? Injo apa? Depa tasalai kaderata, Puang. Depa tasalai kaderata, mesti. Pura yaddampengi di sini dosa-dosata okko Puang Allah Ta'ala. Inilah yang istimewa, Bapak Ibu. Ya, apa itu ceramah, Ustaz? Oh, iya, nanti biasa engka tau dia ko benena. Oh, Pak, makkeda lakkainna aga je. Kalau mata sia, ya, cenderung ya. Ridho anu, anu. Anu, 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 masita. Ai, ikita mo. Ais. Jangan mengaku. Itu dulu. Makkeda benena tellona, ai, iya nemo, jadi kenapa kau Ustaz itu? Iya, kau tanya suruh mana? Biasa nggak tahu bilang ke Pak Guru. Ayo, mana? Iya nemo, jadi kenapa kau Ustaz itu? Iya, kau tanya suruh neraka. Iya nemo, jadi kenapa kau itu? Iya. Makkeda benena tellona je. Sai, asal nama apa kau Ustaz? Makkeda benena sipuji ku. Nappa nattama iye, Ustaz Besti ko kanni. Tapi asal nama kapudan Ustaz, kullu nafsin za'iqatul. Tapi lemah ni ini. Magi, wenni-wenni tangkalima. Dengan Bapak. Iya na aya amate apa, wenni-wenni tangkalima apa. Iya ko engka to mattasia, mesti napau ayae. Samani, iya matoni ro, nasiddini Quran. Coba na mega. Na iya agama itu apa dikoni apa iyo? Ayo. Iya agama itu apa dikoni apa? Ipappalikoli itu lagi nama lilu gitu. Sedih. Itu kalau susah, itu kalau susah nih. Ah, itu, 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 itu. Oh, mati nih? Oh, alhamdulillah. Sehingga angka kita bila dampak kamar aja. Kebetulan itu. Oh, iya. Ipappalikoli itu lagi nama lilu ki, apalagi aku deh. Nah, iya cara agama ipappalikoli ini apa? Nalilu, kenal Nalilu? Kenal di mana? Apa nangka? Nalilu. Ayo. Kenal Nalilu? Iya, tahu, Bu. Pangkat tu ko cempa kada kenal Firaun, naseng kenal sama kada tahu. Mau karyawan masih iya. Angka keluarga Firaun. Masya Allah. Nabi Nuh alaihi salam, Pak, 900 na taung maccarama, Pak. 900 na taung. La ilaha illallah. Hai kaumku, aja musompa saliwenna Puang Allah Taala. Aja nasi. La ilaha illallah. Aja nasi. La ilaha. 900 na taung, Pak. Siaga ni tamacio ko alena Nabi Nuh? Kurang lebih na 90 na taung. Artinya, setiap 10 tahun, siddi ni tamacio ko alena Nabi Nuh. Jadi, mawatang memang tu maringkalingai nasi agama. Opa, opa, mawatang itu maringkalingai nasi apa? Pasti. Susah hadir mendengarkan nasihat agama, Bunda, susah. Ya, ko tania pammase nalengngi Puang Allah Taala, Pak. Namun cukup belata matinro. Iya, ini lampai maringan aja tetap ada kalau kue, nasaba pammase pun Puang Allah Taala. Hidayah dari Allah, Pak. Ko tania hidayah nalengngi Puang Allah Taala, Pak. Siare-are, Pak. Sila surah saletta, Pak. Sekitar. Iyalengngi adisingeng okko Puang Allah Taala, tapi de iyalengngi kesempatan okko Puang Allah Taala. Sebaliknya, siare-are silessureng selletta okko pai, iyalengngi kesempatan okko Puang Allah Taala, tapi de iyalengngi kesehatan okko Puang Allah Taala. Makkotoparo silessureng selletta okko, ada yang diberikan kesehatan oleh Allah, diberikan kesempatan oleh Allah, tapi siddi de iyalengngi okko Puang Allah Taala. Agar hidayah, pammase. Apa? Pammase, Pak. Hidayah. Iya ni nampai maringan ya, dia tetap ada kalau kau baik. Kalau lo syukur kina, ini kalau lo. Iya ni nampai maringan ya, dia tetap ada kalau kau nasaba pammase dari Puang Allah Taala. Seandainya bukan karena hidayah, entah mana kutukin rumah bala-bala, tapi karena hidayah dari Puang Allah Taala, kalau maringkalinga ceramah kote. Iya. Hidayah, Pak, inilah yang selalu kita mohonkan kepada Allah. Rabbana la tuzigh qulubana. Jangan engkau tutup hati ini, ya Allah. Aja tasampai hati macam aku, ba'da idz hadaitana. Setelah engkau memberikan hidayah kepada kami. Mudah-mudahan, insya Allah, Pak, Ibu, hidayah pammase nalengngi Puang Allah Taala ini mannennungeng sampai ajal menjemput kita. Amin ya rabbal, amin ya rabbal alamin. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engka hadir. Jadi, soal mati, Pak, soal biasa. Tidak bisa ditakuti, nasaba iyaro amateangnge, meloki ceaki, ikhlas ki iyarega deto ikhlas, ceaki iyarega meloki, kematian akan senantiasa kullu nafsin za'iqatul, tungke-tungke makkenyawae naseng Puang Allah Taala akan merasakan yang namanya kematian. Siddi rahasiana ko deto melo mate. Siddi rahasiana ko deto melo mate. Aja to tuo. Nasaba makkeda Puang Allah Taala, sininna to makkenyawae akan merasakan yang namanya kematian, pasti, kata Allah. Bahkan apa kata Baginda Rasulullah? "Al-mautu babun kullun nas dakhiluhu." Iyaro amateangnge naseng Nabitta, siddi pintu, siddi babang, wa kullun nas dakhiluhu, dan setiap manusia akan masuk pada pintu itu, kata Baginda Rasulullah. Semua kita yang hadir ini, Pak, Ibu, akan masuk pada pintu itu. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engka hadir. 10 menit, 5 menit. Mari kita manfaatkan waktu ini. Di? Boleh? Ya, terserah tuh. Oh, iya. Tadi apa kita tette sera? Iya, iya. Jadi tahu, Pak. Jadi, iyaro amateangnge, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. De nanawedding tauri. Nasaba kematian sudah pasti. Yang jadi masalah adalah tadi, purani gai passadia alewe menuju kematian itu. Ini yang jadi masalah. Opa. Opa. Purani gai passadia aleta menuju kematian itu. Ini yang jadi masalah. Oh. Purani gai passadia aleta, Bunda, menuju kematian itu. Jangan sampai cerita aleta makkeda, "Marajin nakke massempajang tama na ke surga." Belum tentu mesti. Ayo. Jangan sampai cerita aleta makkeda massempajang tama ke surga. Iya, belum tentu. Betapa banyak orang yang kita sakiti hatinya setelah kita selesai sholat ini. Siaga tau tacurita ja'na kuburan langsung mana sebenarnya. Dengan apa pasti? Tapi kena bawa nih. Ibu-ibu nasa itu nih. Iya, tuh, satu panrasa gitu. Iya. Betapa banyak orang yang kita cerita ke depan anak, oh, pada cerita, tanya lima nampak majillo. Timunna mani. Maga si kaji-aji, ya, anu ni, Bang. Beda nak makkeda. Oh, protes ni. Biasa dia komita kena kunre makoro tulis timunna, timunna, napaji, napaji. Biasa kan lo doang ke kota, buang, aja mau polisi timunna. Kan rahasia ilahi. Apa itu sedang jamaah yang dimuliakan Allah? Iya. Jangan sampai kita merasa bahwa hubungan kita kepada Allah baik. Iya. Tapi kita tidak jaga hubungan kita kepada sesama manusia. Ada seorang ahli ibadah yang dibenci oleh Allah. Tapi Abu Ayyub bin Hisham. Kenal Abu Ayyub bin Hisham? Tahu dia atau tamat tu? Pangka tu ko suppa pa ibu makkeda kenal Abu Bakar Rasidin naseng kenal, naseng makkeda, setta. Pa Adi ni artu kapang. Kada kenal di mana, sang kenal di mall, makkeda, aja maccarita mall. Saya punya pengalaman di mall, Besti. Loka ko mall, Masya Allah, minta mana atau matua, oh, matua lah dari dulu. Matua, saya menurut lagi. Ya? Ada apa? Ini lagi. Jadi, nanu semua orang lagi. Ya? 100? Ya. Itu sebab. Aleo-aleo. 73 taung umuruna, Pak. Weh, nakanre mopi bainena puang. Weh, mesra mopi. Biasa mau dikatakan dari dia? Iya. Eh? Riolo mi. Riolo mi? Makkukko? Waja ni. Tahu bae, kamu le masalah mita na apa 73 taung umuruna, Pak, mesrana luar biasa. Nappa pammulang no pole koto na kande memang ni memang, oh, mesrana, Pak. Matoi. Iya, iya, pe, pe, pe. Pada pui mariolo ni. 73 taung umuruna puli. Nakande mo puli na makkeda, aga todi. Resep mai na makko mesrani kasi lo matoa. Lo katanya makkeda, Pak. Mabuni nakko mesrata sudah dua nasa, lima mesra makkeda. Nakuperhatikaki, apa mula saliwat tu napake baine tala tu apa, naseng iya minasa kupake iya, nasaba panna lepas mate ga balancana. Tau cekke. Ayo. Ayo. Betul banget tau cekke aku kan ni. Ah, engka. Iya, nah. Tabe, ko engka urang sekke ko kanni Bunda Besti aja taparakai. Tau melo tulung aja taparakai. Iya, tabe. Tabe, guna-gunani urang sekke. Tabe, padi. Tabe, tabe. Kenapa apa? Ini mani, ko melo tulung cai. Tabe, guna-gunani urang sekke. Iya. Bahkan iya urang sekke masalita miti lai malena, Pak. Tahu, tahu, Pak. Ini nampak orang, Pak. Biasa tuli kupau ya, aja kita parakai urang sekke itu, sifat sekke aja. Sama ke, matolika iti lain, lain itu, Pak, itu sekke. Kenapa kan kau sepertanggungjawabkan pada mutabe, tangkali, Pak. Biasa kita mau ke pengadilan agama, Pak. Oh. Biasa kita mau ke pengadilan agama, tapi aku dia pernah kata deh. Oke, pengadilan agama, Pak, banyak perceraian terjadi gara-gara apa, Pak? Perceraian, Pak, pemasaran make ko pengadilan agama, Pak, siddimi yang paling utama penyebabnya. Mana itu nih masalah semua. Aku tauna, iya, tara, Pak. Mana ki, siapa ni anak jadi nak, engka ada tellu. Karena apa sama tellu ni anak jadi, apa ke sabar? Magi na melo penasaran. Nateppi sajinna, Ustaz. Iya, ko engka urane nateppi sajinna, ko kanni hai karitutuki. Masolikang itu lain, lain matutu. Kalau istri kita tidak ridha, istri kita tidak terima, nasaba tetap bisa kita menang di pengadilan agama. Dia bayar berapa, Pak? Ya tahu, Pak? Ada yang pura-pura tidak tahu, Pak. Siapa namanya, Pak? Ya, 10 ribu, Pak. Jangan pura-pura tidak tahu, Pak. Dia bayar 10 ribu sebagai uang pengganti, iya. Itu yang dibaca di sini, taklif, kan? Mengadu istri pengadilan agama, dia bayar 10 ribu. Jatuh talak 10 sebbu daraja, Pak. Siaga linna iti laie, Pak. Eh? 50. 50 iti laie, Pak. Ini 10 sebbu. Angkat apa pengadilan agama? Apa anu, Pak? Tapi ada kita sekke, Pak. Bahkan iya aturan sekke, Pak, tadi salah satu penyebabnya laki-laki disiksa dalam kubur gara-gara salah, salah, Pak. Makanya, tapi, Pak, engka seddi wettu, Pak, tapi, Pak, karena maki aku nak ketemu Pak Ustaz, saya koalisi kita nilai. Engka seddi wettu, Pak, jokka-jokka Nabitta sibawa sahabat. Makkedai Nabitta ri sahabat, engka mete. Kiburu yolo, makkeda sahabat, apa nangka Rasulullah? Iya. Engka ko kiburu dua, naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Loi napaccingi sahabat betul. Makkedai Nabitta, dua penghuni kubur itu, wahai sahabat Rasulullah, iya ko engka. Naisesse kasi lapong urane, ya Rasulullah. Makkedai Nabitta, iya naisesse lapong urane engka kiburuna. Satu, nasaba sekke i lokko ri indo. Bapak. Bapak. Oh, iya, iya, iya. Aja kita sekke. Maksudna apa, apa engka memang toje turane, pa iya pa nalengi dui benena ko makkibue proposal. Di? Maksudna apa to, Ustaz? Bapak, melo siko, melo ko lo pasae. Ambil melli. Iya, kalau melli bale, siaga lina bale, 20 sebbu. Oh, iya. Abi, melo ko melli kaju, siaga lina kaju, 5 sebbu. Abi, melo ko melli tempe, siaga lina tempe. Melo ko melli, siaga si. Siaga mana? Nasa 50 sebbu. Engka 30 sebbu, ya, to sekke asenna. Bali? Iya pa nalengi dui benena ko makkibua proposal. To sekke nai. Ingat, orang yang semacam ini akan disiksa di alam kuburnya, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Karena kita ini laki-laki, Pak, tidak dituntut untuk setia kepada perempuan, kepada istri, tapi kita dituntut untuk bertanggung jawab terhadap anak dan istri, termasuk balanca. Apa Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ternyata pale itu urane sekke, Pak Ibu, tania makkeda makkokko mani dangkai. Apa? Oh, bicara ini, Bapak. Nasu. Iya, onna biasa makan. Oh, ya, apa yang makan? Oh, Pak. Ternyata itu urane sekke, Pak, tania makkeda makkokko ni menangkai. Pada zaman Rasulullah ternyata kami mau sekke, Pak. Iya, noroi mana? Abu Sufyan, Pak, Abu Sofyan, bainena Abu Sofyan mangolo okona Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bainena Abu Sofyan Hindung asenna. De'to gaga yaseng Hindung apa? Hindung. Oh, de'to gaga. Makkeda Hindung. Assalamualaikum. Makkeda Nabitta, "Waalaikumsalam, Hindung." Aga Hindung, engka ji melo makkutanang ya Rasulullah. Makkeda Nabitta, aga si melo makkutanang Hindung? Ya Rasul, wedding ga yala lima lakkai namu de' napudang? Ero, takkalinga, takkalinga. Makkedai Hindung, ya Rasul, engka ji melo makkutanang, wedding ga yala lima lakkai namu de' napudang? Aga naseng Nabitta? Ero. Aga naseng Nabitta? Wedding! Iya pasekkei. Iya tadi. Iya pertama ni WC-we, lo laki coro-coro itu. Paccakkui. Iya, ko engka 1 juta, ala mui 100 sebbu. La mata doi. Ala mi pale 200 sebbu, la mua. Iya, ko engka 1 juta, ala mui 200 sebbu. Matteru ki lokka pasae Bunda Besti, alliangi bale cepa, alliangi bale maronang, bahkan rica-rica, idangkan di meja makan. Iya, ko engkani la sekke mappoloi-loi di Sulawesi. Sayang, mboki. Loppi ya, ibennaki. Loppi ya. Mudahan ni besi kau, sayang, undang mo pati ele tu pole kapasai maliaki bale. Engka tu biasa na minang itu. Loi nabuka bapak e. Oh, pacokka. Sambungan nama mo, ero. Sambungan nama. Loi nabuka bapak e. Kanja pada pada pakanjamu saya ini. Mudahan ni besti makkeda makanja melo tu ikut. Masya Allah. Jadi, salah satu penyebabnya laki-laki disiksa di dalam kuburnya gara-gara sekke. Tuli susi kau boyu bini. Iya. Oh, itu dia serang. Abu Ayyub bin Hisham, seorang ahli ibadah, tapi dibenci oleh Allah. Satu ketika Abu Ayyub bin Hisham moto'i mala wae jenne. Nasaba iyaro Abu Ayyub bin Hisham setiap malam tuli moto massempajang tengnga benni. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Biasa mana moki moto tengnga benni? Moto ki maga? Teme. Moto teme. Masa toni massempajang. Tapi hedena yang mana na to matinro itu, Pak, itu tu Puang Allah Taala melalui teme. Iya tu teme, pamase tu pole Puang Allah Taala. Aja tapandang itu di teme, Pak. Iya. Rata-rata yang ketemu teme, tete siji, tete dua, tete tellu, lima ni. Iya, tapi natadduki tu Puang Allah Taala, alarm naleng Puang Allah Taala, maka, he, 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 koto, koto. Anu, olahraga. Iya, natadduki tu Puang Allah Taala. Koto, koto. Dai mainan atau matinro ko minta doko Puang Allah Taala. Makanya to syukur ya ko moto ki teme. Artinya, ya ko moto teme, malaki wae jenne. Malaki wae jenne. Loki massempajang, de apa je ini? Ya ko to moto teme biasa de natabukka mata, tatutu mata itu teme mata. Ini tadi. Padahal alarm na ini Puang Allah Taala maka, he, oto ko sempajang ko. Pamase nalengngi Puang Allah Taala, Pak Ibu. Jadi, Abu Ayyub bin Hisham setiap malam dia bangun salat tahajud. Satu ketika, meloi mala wae jenne ko bujunna engka maneng tau mabbaju putih. Weh, siapa gerangan engka? Naseng, saya adalah malaikat yang diutus oleh Allah. Terima kasih banyak ya Allah. Takiringang malaikat lokko bolaku. Inilah buahnya saya salat tahajud setiap malam. Makkedai Abu Ayyub bin Hisham. Jadi, aga tosi itu pale mukatenni? Oh, iya nih. Inilah buku setiap malam hamba Allah yang bangun salat tahajud. Tugas saya untuk mencatat itu. Yang tahu, Pak. Ya, moto-moto massempajang tahajud, Pak, Ibu. Ada satu malaikat yang ditugaskan oleh Allah. Mulai dari pertama sampai hari kiamat. Iyaro tugasna alena, catat manenni tau motoi massempajang tahajud. Oh, motoi, motoi, iro, Motoi, motoi. Jadi ko de nengka to moto massempajang tahajud, Pak, de ki gaga urusan bobona malaikat. De, bene. Jadi moto lagi matu. Makanya bisa berarti angkanya satu waktu tu. Makanya malaikat, iya na jelleppa kau ko bolana ibu-ibu. Setiap melo kamu kia semua. Tuli nacciakka Puang Allah Ta'ala. Hai malaikat, jangan engkau catat namanya Abu Ayyub bin Hisham. Makanya Abu Ayyub bin Hisham maga tosi. Abu Ayyub, memang hubunganmu kepada Allah bagus, makanja sempajammu, makanja sempajang tahajudmu. Tapi engkau rupani bola, malasa di engkau cede-cede. Engkau rasa sila-sila. Ih, si depe bola mukul sima, laga-lagamu di engkau mesti cocok. Yo. Yo. Aja tu salah-salah mabbali bola. Yo. Seorang ahli ibadah dibenci oleh Allah. Kenapa? Siddi, tidak peduli terhadap manusia. Si kompe-kompe, bai. Oh, Besti. La yadkhulul jannah, kata baginda Rasulullah. Tidak akan masuk surga mereka yang memutuskan tali silaturahmi. Terus mau tu disanga silaturahmi? Memutuskan tali silaturahmi? Terus mau tu disanga? Apa? Iya, si bombe. Si bombe. Ini kan bombe apa? Apa memang dicarina? Alhamdulillah. Nah, ini kalau teman aku. Tapi mundai, la yadkhulul jannah, kata baginda Rasulullah, tidak akan masuk surga mereka yang memutuskan tali silaturahmi. Sisala-sala mabbali bola, apalagi massilaturahmi sisala-sala, wih. Ewo. Tapi he, wijanna almarhumah, Bunda Hajah Masita, mboi tu anakna, mboi, mboi, mboi. Mboi, tabe saudara. Mapparingerrang aja, mapparingerrang. Aja kinang ko tu sisala-sala, apalagi massilaturahmi. Masya Allah. Apa kata Ibunda Hajah Masita di alam kuburnya? Malaikat, mapa je nakua je taranna je timuruku e? Mapa je nakua kasi na, nakua lanna je timuruku e? Apa kata malaikat? Eh, Sita, anakmu, lakkaimmu napasipulungekki tau, okkokanni makkokkoe, naellau doangengngi, narampe-rampeangngi aya'na Puang Allah Ta'ala, itulah yang menjadikan Allah mengirimkan cahaya ke alam kuburmu, hai Hajah Masita. Makkeda alena almarhumah, weh, terima kasih banyak, Nak, terima kasih banyak. Sayang, napudangngi rakkainna, de' nangkalinga, weh, sayang, terima kasih banyak. Sarangnge, sayang. Napudangngi rakkainna. Sarangnge itu kan tanda cinta, Ibu, di? Sarangnge itu tanda cinta, Bunda. Napudangngi lakkainna ko alam barzakh, weh, terima kasih banyak, sayang. Terima kasih banyak, Nak, weh. Untuk pagaya punnai wija makkokkoe. Alhamdulillah, ya Allah, Engkau memberikan saya keturunan-keturunan yang saleh dan saleh, ya Allah. De'na malaga-laga, Puang. Iya tu kanjana tabe, Puang, kaki massilessureng, apalagi anaknya almarhumah Ibunda Hajah Masita te. Tabe anak itu sibawa aja kinangka tu malaga-laga. Aja kinangka tu sisala-sala, tu sipekka-pekka ja. Kapan kita bertengkar di dunia, massilessureng de' nangka tu sicocoki, maka orang tua kita yang merasakan azabnya di alam kubur. Tapi pakkuliah kita ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Apalagi ko tallagai warang-parang atau matotta. Wih, apalagi ko tallagai warang-parang atau matotta, Bapak Ibu. Apa kata baginda Rasulullah kepada sahabatnya, "Sahabat, melo ko mita ahli neraka berjalan di atas dunia?" Maka dia sahabat, "Ya Rasulullah, siapa mereka?" Mereka yang bertengkar akan harta warisan orang tuanya. Nallagaini warang-paranna tomatoanna, itulah mereka ahli neraka yang berjalan di atas dunia, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mallagaki massilessureng, sipekka-pekkaki massilessureng, jangan. Bahkan apa kata almarhum-almarhumah kita, ibu dan bapak kita, iya ko leleni lao ri pammasena tomatoatta, Pak Ibu, nangkaki mallaga-laga, sisala-sala ini massilessureng makkolino. Apa kata orang tua kita di kuburan? Ya Allah, cilaka pagaiya punnai wija, Puang. Weh, cilaka pagaiya kasi, weh. Eganna muna kaje kasi anakku jajiang, tapi mana je kasi nak mallaga-laga. Saya ini kuburan. Napajajiangi ka. Mapa je kasi mallaga-laga massilessureng. Mapa kasi na de muruku-ruku massilessureng. Cilaka paga iya, iya, Puang, cilaka paga. Oleh karenanya, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, aja kinengka to sisala-sala. To sisala-sala. Wijanna almarhum tabi almarhumah Hajjah Masyid. Tabi. Demi Allah, beliau almarhumah ini meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal. Tapi demi Allah, ada dua janji Allah. Barang siapa yang pernah menginjakkan kakinya di dua tanah haram, ya Allah. Ya, tapi nigi-nigi tau pura palejjai palakkajena okko tanah Mekah, makkotoparo Madinah, engka dua jancinna Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu. Surga, dan insya Allah matinya mati dalam keadaan husnul khatimah. Jadi sukkuruki idi tau pole Mekah. Oba. Oba. Bagaimana di Mekah? Ke Mekah. Alhamdulillah, aku boleh ke Mekah. Dia muki. Oh, Besti. Oh, yang mana, yang Mekah? Lo ke Mekah. Tapa saya, tapa saya. Ibu, Ibu, tapa saya, tapa. Iya, ko lisuki pole matu matasi kudangi bapakna, "Sayang, Pak, elo kalau Mekah." Akhirnya Bapak elo, nak ini jadi bacaku. Dia tapassa, dia tapassa, dia. Mate gamaki, Pak, na de nengka talejje tana Mekah, makkoro baru balina, Pak, sesekali gitu, Pak. Sesekali gitu, Pak. Saya yakin mega mana je duita tu, Pak. Mega mana je duita tu, Bunda Besti. Mitau mi ya, ko poleki degaga balanca. Iya. Kamu kalau tapassa le tau, iko mate, masa sekali lagi, Bu. Masa sekali lagi. Ustaz, melo ki jalo Mekah, Ustaz, tapi degaga dui. Tabe, tania to mega duina lo Mekah. Iya, Pak, ya, tabe. Tania to mega duina lo Mekah, Pak, tania. Iya tu tole Mekah, tau yobbi e ko Puang Allah Ta'ala. Namu mega duita, ko de nobbi ki Puang Allah Ta'ala, Pak. 1.400 orang lebih, Pak, jamaah reguler tahun ini, Pak. Pole ke Mekah. Padahal pura nawaja luna. Oke, jamaah furoda, jamaah furoda. Siapa nawaja? Iya, naunna mammanasik haji, Puang. Iya, naunna mammanasik haji, aja nung teppoki kamponna. Iya, naunna mammanasik haji, to penra, Pak, si kampota. 300 juta nawaja, Pak. Makkutana memang ka ero, ero sonaero. Iya, pura te massempajang Juma, mammanasik. Engka lagi anu, pisah ta nasa, alhamdulillah, sasangka. Ternyata ero pisah yalengnge ko terpelle, pisah tenaga kerja. Lettu yakko Jeddah, ikurung yakko Jeddah selama 28 hari, waktu narewa nasa, wih, sessa pagai. Ikurungi, de nengka masusu ko Jeddah, Pak. Apa nasui tarungkui? Pura mani malebba. Nah, kebetulan ero terpelle berurusan dengan pemerintahan Arab Saudi, akhirnya kasih palisu riwayat. Makanya, Pak. Makanya hati-hati nih. Ibu, kalau gamaki masih nggak mencaji haji nih. Furoda. Aja, aja. Dek, degaga na furoda mau. Engka moto Haji Plus dibayar 273 juta, tapi tetap motoki mangantri. Iya. Engka moto tu engka. Tapi iya tu furodai, furodai, hai, aja na. Aja na balik. Iya. Tapassalamai bapak e, pada satu aja itu engka ibu-ibu na cerai. Opa! Apa yang mau pan mama sih, Pak? De nakumelo ro to masalae, mama sih, Pak, kok bisa pennelempi. Iya, ko haji ki de nako bisa penne. Makanya lakkainna jaji, ai melo ka menre furoda. Iya, iya. Ibu, tapassalamai kasi lakkaitta lo Mekah. Gara-gara bisa pennia mitaliliang. Bisa tu itu apa koti udi? Itu kan bukan nih. Nah, sama Pak. Pak, masiri kalau ke masalah, masiri nah. Magi ko de, ko mapaccika de nengka napenre mapaccika ko tania ki haji. Makanya mappasang-pasang apa iya ko engka keluargata mappabotting mappukanni, iya ko meloi malam mappaccina tabe, iya ko wedding iya ro haji aja na tapenre mapacci tau de nengka haji iya tapenre. Balik season ni. Iya, iya. Iya, tabalik supaya de gaga ketersinggungan. Iya, pokoknya de namenre ka. Wah, haji tapi de namenre, de namenre. Tapi ero kasi de manang-manang de namenre, Pak. Wih, lisu kasi lo, aduh. dijamin oleh Allah. Surga dan dijamin matinya mati dalam keadaan husnul khatimah. Magi pole ni Makkah. Jadi tabe pae, tania to megai duitna lo Makkah, tapi to bi ko Puang Allah Taala. Pekkogi carana ko melo kino Puang Allah Taala. Apa? Apa? Ya, gimana sih? Oh, oh, Ibu. Oh, Besti. Eloki kamu sengi. Napaguru kita panritata, Bunda. Setiap di sujud terakhir ta aja takkai ulutta sebelum tailau ya Puang Allah Taala. Apa doanya? Allahummarzuqni ziyaratal haramain. Iya, natabaca. Konco mi, Pak. Setiap sujud terakhir ta tailau ya Puang Allah Taala. Bismillahirrahmanirrahim. Allahummarzuqni ziyaratal haramain. Ya Allah, berikanlah kami rezeki, ya Allah. Talengnga kasi dalle, Puang. Para weddikka massiara okko dua tanah harammu, Madinah makkokko, Makkatul Mukarramah, itu artinya. Di, coba di. Oh. Barang siapa yang istiqamah membaca ini, de nawedding mate sebelum nalejjai tanah Makkah makkokko, Madinah. Itu janji Allah. Apa lagi? Allahummarzuqni ziyaratal haramain. Allahummarzuqni ziyaratal haramain. Ustaz, mau dijaji Ustaz, siapa le makkokkoe, Ustaz? Tapi pas pura ki manre panada yang lupai. Ada kah? Panada? Apa mitu deppana ko tomatasia? Iya ko tania panada jalangko. Iya ko degaga jalangkote cantik ma. Iya ko degaga cantik manis risoles. Yolona sase, manessa ni, manessa toni. Iya mani depa manessa. Oke, oke. Dia pokoknya si kapur onde-onde. Apa emosi na cai? 4 tahun na. Apa emosi na jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ustaz, wedding jaji apa le makkokkoe, Ustaz? Tapi pas pura siki manre panada lupa sijaji, Ustaz. Wedding ka bahasa Indonesia, wedding. Wedding ka bahasa Ogi, Ustaz, wedding. Tataja dia. Tambai jolo 5 menit ini cuma, Pak. Oh, ini wala kan dia. Iya, iya. Iya ko sujud naki terakhir, iya ko de tapalai bahasa Arabna. Iya ko iya aja nang daripada tapalai, loki massempajang barajama. Menre ni punya Allahu Akbar. Engka mo video pikir Allahumma. Allah, apa guna sangat Ustaz mesti. Allahu, ai, baca-bacaan tu. Allah. Melo ni mabarasallang puimang Allahumma, Allahumma. Wai nambah sisa ni doa makan Allahumma barik lana fi barakatuh. Masya Allah. Jadi, iya ko de tapalai bahasa Arabna, apa bahasa Ogina? Apa tu bahasa Ogina? Puang, talengnga kasi dalle Puang, baru weddikka kasi lo Makkah makkoto paro Madinah. Allahu Akbar. Tapahani? Cuma aja tapalletoi lila, Bunda Besti. Aja tapalletoi lila. Yo. Di, nasaba panna-panna engka bahasa Indonesia, engka bahasa Ogi dalam nasempajangnge, di nasempajangnge jadi dalam hati. Ustaz, malampe mopi tu, Ustaz. Engka ga tu mapponco-poncona, Ustaz? Engka, takkalinga mena. Iya kami nama ponco ini. Aja tapau-pau ya, aja tapau-pau ya. Hukum ikan ni kupau. Iya ko sujud naki terakhir, Bunda, napaguru ki panritata aga ipau. Puang, meloka lo Mekah. Allah. Tapahami maponco ni? Iya ko iya de mo patapahami buntu tongan ni. Iya pa, iya ko iya mo pa de tapahami, ai buntu ni. Allah. Subhana rabbina Allah, bihamdi subhana rabbina Allah. Puang, meloka lo Mekah. Allah. De mo pakatapa le, Pak? Iya. Akka buntu ni ko hira ni ponco ni pakatapa. Insya Allah, barang siapa yang istiqamah membaca ini, de nawedding mate sebelum ipasiruntu Puang Allah Ta'ala okko Mekah, apa pun. Ini janji Allah, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, orang yang sudah ke tanah suci dijamin oleh Allah surga dan dijamin oleh Allah husnul khatimah. Iya. Tapi Pak Ibu, kamu pasti di apa guruang itu panditata. Ya, ko meloki masiga lo Mekah, masiga ni. Ayo, ayo, insya Allah, sitaung kita baca. Sebelum tidur, baca ki surah Ar-Rahman, lanjutkan surah Al-Waqiah. Biasa mau baca? Surah Ar-Rahman, lanjutkan surah Al-Waqiah. Yarega ya ko malang dua ya surah ya deta, dengan kata biasa jama Yasin. Nah, setiap malam baca ki surah Yasin sebelum tidur, insya Allah. Sitaung mi bunda, surah Yasin tabaca, nobbi ni Puang Allah Ta'ala lo Makkah. Sebelum tidur, ko purani tabaca, nilo doang ni ko Puang Allah Ta'ala, Puang, melo ka kasi lo Makkah. Tapahami? Iya, pokoknya sitaung. Tabaca ini, de pa nobbi ki Puang Allah Ta'ala lo Makkah. Tambai wi surat tanah. Ya? Gimana? Surat tanah. Siapa yang membaca surah Ar-Rahman, siapa yang membaca surah Al-Waqiah, siapa yang membaca surah Yasin, tapi akan diluaskan rezekinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan niat, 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 niat. Ya, insya Allah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, lisu sika lo ko wijanna almarhumah. Ditambahi dulu 5 menit, deh. Ditambahi dulu. Tapi wijanna almarhumah. Engka tu dua natajeng kasi to mate, deh. Jadi, saya suruh, engka dua natajeng alena almarhumah Hajjah Ibunda Masyita. Apa yang dia tunggu yang pertama adalah doa. Doa. Tanya doi. Iya. Doa. Jadi tabe, he, saudara, anaknya almarhumah Ibunda Hajjah Masyita, setiap kalian berdoa, Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Setiap anaknya berdoa di dunia, Allah kirimkan cahaya ke alam kuburnya almarhumah Hajjah Masyita. Bukan untuk mereka saja, anaknya almarhumah, tapi untuk idi maneng, Pak Ibu. Iya, ko leleni lo ri pammasena tomatoatta, engkani ko yawana caliro'na kiburu'e. Setiap anaknya berdoa di dunia, Rabbighfirli, eh Puang, addampengi kasi dosana kasi dua pajajiakku, Puang. Addampengi kasi dosana kasi indo'ku, Puang. Eh Puang, luaskan kuburannya, ya Allah. Hindarkan dari siksa kuburmu, ya Rabb. Jadikan kuburannya taman-taman surgamu, ya Allah. Allah langsung kirimkan cahaya ke alam kuburnya orang tua kita. Millau doangi anakna almarhumah Hajjah Masyita, Masya Allah. Terima kasih banyak, Nak. Engkau doakan saya. Iya. Kita, Bapak Ibu, yang utama dia tunggu orang tua kita itu adalah paddoangenna wijanna. Nih, yo. Yo. Allah, yang mana nih? Iya, kaminang natajengnge almarhumah adalah paddoangenna wijanna. Makanya tadi dia nata, Ibu. Ini tinro nih kasih. Ini kan mana? Ada pun. Ada kan? Tadi dia nata, bunda, tadi dia nata, tadi tapassikola agama nata. Tapassikola agama. Iya mitu anata, mate pitu ijai, nappa paja millau doang tomatoanna. Dia kan aku apa? Tuli tellau doang mopi tomatoatta, Pak Haji? Iya. Setiap pura ki massempajang, belum? Saudara. Ya, kalau beli, tapi ini lagi. Biasa ko maccarama kana kata matinro, masiga tu mate. Tapi Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tadi dia nata, unda tadi tapassikola agama. Jadi, nasaba iya mitu anata mate pitu ijai nappa paja millau doang tomatoanna. Iya. Iya ko lappetta mani, Bu, Ibu, Pak Besti. Iya ko lappetta mani tatajeng millau doang sampai mati. Iya, tani, tani. Apalagi ko malolo mopi. Iya. ko matoani, wajib jadi setia sampai akhir. Tapi ko malolo, na mate ki. 1-2 bulan mani mopi nello doangang bapak. Aduh, kasi desana, kasi bainengku, kasi bo. Tapi wedding jaji 5 bulan yang akan datang macam. Wedding jaji 1 tahun yang akan datang, bot. Botting mabbene. Tapi melo kamu kutana udah kira-kira kamu pura mabbene, na ilolong kamu kata de. Ini betul tuh makkeda. De na. De, de na, ini betul itu makkeda. Yang akan mendoakan kita. Makanya tadi di memang anakta kita passikola agama. Tapi apa kuitai alena bapak e, tau setia tu. Apa coba nih? Iya, ko malolo mo dai curiga mo pa, iya, ko malolo mo kina mate bene dai. Bangsa ko mate beneku, ai, de napa matoa. Itu kami jawab. Oh, ini mati tuh. Wah, nah, harus hati rotasi. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, jadi tadi yang kasih kulit oleh-oleh Bunda. Ustaz, iyaro kasi anakku, Ustaz, kusuro kasi lo mangaji, Ustaz, ilo mi kasi manangi-nangi, Ustaz. Engka gondrong nangi-nangi ko tani. Ustaz, engka iyaro kasi pappatarang ati, wedding kasi yaleng iri jai. Tapi iyana kualekki Bunda, di. Iya, deh. Ibu, iyana kualekki terakhir, ya. Setiap ele takatenni ulunna anakta. Ibu, ulunna. Ulunna. Anakta ulunna. Tania ulunna bapakna. Oh, iya. Ulunna anakta. Ulunna bapakna. Iya, ko ulu curita. Setiap ele Bunda takatenniwi ulunna anak. Bacakangi dua surah. Ini tabani, ini tabani riwayat. Dua surah tapalangana di Bunda. Yang pertama bacakangi surah Al-Kautsar. Tapalamo surah Al-Kautsar? Inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika wan, inna syani'aka huwal. Oke, satu. Yang kedua, sementara takatenni mopi ulunna anakta, bacakangi surah Al-Qadar. Tapalamo surah Al-Qadar? Iya pole tapala iye, inna anzalnahu fi lailatil qadri. Lattu cappana. Tapi aja sitakatenni baja anakta. Nah, inna anzalnahu fi lailatil qadri. Lattu cappana. No. Maksudna, paccappui. Jadi, tapalani Bunda, surah Al-Qadar sibawa surah Al-Kautsar. Takatenni ulunna, deh. Ulunna. Ulunna. Anakta. Oh iya, nah, sudah, sudah. Mau berhenti, ya, mau sasna. Iya. Iya, baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya, cau ni kasih naik. Nah, sudah apa ya sini? Natambai, natambai, natambai. Dia nak iman daripada ada. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makkoni ruwala siparang-rang, Bapak Ibu, ya. Mudah-mudahan insya Allah napasiruntu mopi Puang Allah Ta'ala. Mappasa sika terakhir lokko wijanna almarhumah tadi, tuli tello doang, selessureng alena almarhumah Ibunda Hajjah Masita. Insya Allah, iya kuangkaki anakna idi rukungi, de nangka susi sala-sala, insya Allah, yang akan merasakan kenikmatan di alam kuburnya adalah ibunda kita. Tapi tabe selessureng, iya kuangkaki sisala-sala, masselessureng, sisala-sala, tekkaki okko lino, tapi yang merasakan, tapi yang merasakan siksaannya adalah orang tua kita, almarhumah Hajjah Ibunda Masita. Itulah yang dimaksud mateni tomatoae, tapi wedding mopi kiringeng paccalla nasabari engkaki sisala-sala okko lino. Jadi aja itu sisala-sala, sisala-sala. Iya pale iya ku engkaki sisala paham, maka mari menyambung silaturahmi kembali. Nasabari inendengi kasi tomatoatta, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makkoni ro kampong harus perang-arang, Bapak Ibu, ada aku makkutana maka ditambahi bilang tadi. Yang jelas melo apa aja. Biasa, cuna. Terakhir, terakhir, terakhir tadi. Bapak, terakhir. Kebetulan terakhir, sini, Pi. Kebetulan iyaro silappi bola yang tak konter, Pak, konter. Ibu, konter. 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 Iya, anu pulsa. Iya, Pak, pakanjak HP to, Pak. Setiap melo ka masuang Maki sika sulu apa sika jas makkutana rana. Ustaz, melo sika pala mata si makkada ko iyana. Kendo bisa makkada ka okko kanni. Nasaba itu mattaja-taja situ paling betul. Aja jangan mata, aku curitaki, aku curitami, udah aku curitami. Tapi aja jangan mata ada beppa nak. Sekarang tu masekke kata yang pertama besar. Kenapa punya tama apa ya? Kalau kau sekarang tu masekke aja tu yang kau kami tu masalah. Dia masekke, dek, dek. Oh iya, iya, iya. Maksudna iya ko engka alhamdulillah. Iya, iya pada gaga tari melo tulung atau usahakan laloi. Bapak Ibu sekalian jamaah yang dimuliakan Allah. Mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan menjadi teman-teman almarhumah Hajjah Masita. Mudah-mudahan insyaallah terlalu naik dapat isi minta Allah Ta'ala. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم، خصوصا إلى روح المرحومة حجة مشيطة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين. اللهم اغفر لها، اللهم اغفر لها، اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها يا الله. Eh Puang, tadampengi sininna dosa-dosana almarhumah Hajjah Masita, ya Allah. Dosanya yang dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja, ya Allah. Dosana dicue makkutoparo narajae, Puang. Eh Puang, maega tu kasi pakkasiwiang almarhumah Hajjah Masita, ya Allah. Tapalebbi-lebbi sininna appala pakkasiwiang almarhumah. Tapancaji paragaraga tapattama engko ri suruga pammaseta, ya Allah. Eh Puang, tapalangi kasi kiburuna almarhumah. Tapabelai pole okko passesana kiburutta, Puang. Tapancaji kasi kiburuna taman-taman surugamu, ya Allah. Eh Puang, engka mopa tu kasi lakkainna nasalai almarhumah Hajjah Masita. Eh Puang, talengngi adisingeng, Puang. Talengngi umuru malampe, Puang. Talengngi sabbaraka, Puang. Talengngi ketabahang, Puang, mulai sininna paccobata ri lino, ya Allah. Eh Puang, siare-are tu wija-wija nasalai almarhumah Hajjah Masita, ya Allah. Liwa tu kasi batena napoji indo'na, Puang. Tapi liwa kita pojinna, ya Allah. Leleni tu lao ri pammaseta almarhumah Ibunda Hajjah Masita, ya Allah. Tabimbingi wija-wijanna, ana appona almarhumah, tapancaji wija-wija yang saleh dan salehah, ya Allah. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا يا الله، وارحمهما كما ربيانا صغارا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.